Azul fell-awen. Abrid-agi, ad wen-id-rnuɣ, toujours, toujours. Meɛtub Lwennas ur ttfakkant ara, parce que c'est vraiment indispensable bac ad tɛelmem ad tewtem la mandole. Donc, ad wen-d-rnuɣ taɣect deg s-iqqaren nudaɣ ur s-ufiɣ lqis. Pareil, quand même assez, relativement facile, bac akka ad tɛelmem ad tekkatem cwiya zdat-agi, tengizit de temps en temps ar zdat. Donc, voilà. Donc, la mandole, ad tt-takkordim accordage standard, bac akken ad t-id-netbeɛ. Et voilà, normalement, c'est tout ce qu'il y a. Donc, sya ad t-id-tebɛeɣ, ad d-rnuɣ repérer les différentes notes, après ad d-ɛawdeɣ s ttawil, s ttawil, bac akken ad t-tebɛem. Allez, toujours, c'est parti. On démarre Lwennas. Voilà. Voilà pour le début. Tura ad t-id-nɛawed s ttawil, s ttawil. Donc, ça, qu'est-ce qui se commence? Donc, troisième fil dans le vide. Donc, ar zdat-agi ad teffeɣ mliḥ. Donc, ad teffeɣ mliḥ. Sya ad ɛawdeɣ s ttawil. Ma tṛumarkim, ma nekkat s ttawil, neɣ ma nekkat s rrica, rapide, s rrica, c'est différent. Donc, le but ma kkateɣ s ttawil, c'est vraiment bac akken ad d-repérer les différentes notes. Mais asmi ara tuɣalem ad tekkatem rapidement, ad tkecmem rrica, bah, c'est autre chose, quoi. Donc, voilà. Donc, le premier souci, c'est retrouver les notes. Une fois que tufam les notes, après, la seule solution, c'est ad tesxedmem les écouteurs, ad tesmeḥsisem i Meɛtub, en même temps, ad tekkatem en même temps, bac ad repérem toutes les subtilités de la chanson. Voilà. Donc, mi ikemmel wagi, après, ixeddem-as s uɛqaq dagi-na. Ad d-ɛawdeɣ encore une fois s ttawil. Ad d-negzer dagi. Ad d-iɛawed s uzurar, la même chose. Donc, deuxième dans le vide. Voilà. Après, tura dagi, ur ẓriɣ ara est-ce que yekkat-it dagi tikkat, neɣ yekkat-it dagi, xaṭer nezmer ad d-iffeɣ dagi, neɣ. Ma tecfam dans une vidéo, ssefhameɣ-awen-id le rapport i yellan gar deux gammes. Donc, la gamme-agi n dagi. Bac ad naf la gamme-nni tazurant. Donc, ad tsersem aḍad-nwen amek tettkumasi. Donc, ad talim s deffir afsawen, ad twexxrem s dukkas. Donc, ad teffeɣ dagi la gamme. Diɣen, d wagi i d-nexdem dɣa tura dihin. Wacu au lieu ad nexdem dagina, nexdem-it-id dans le vide. Puisque c'est la même chose. Ma ad tewtem wagi dans le vide, neɣ ma ad tersem aḍad-nwen dagi. Donc, troisième dans le vide, neɣ, isem-is, le deuxième, la manœuvre dans le vide, neɣ le troisième dans le cinquième cas, c'est la même chose. Donc, en général, ccaɛbi ur sexdamen ara le vide, donc sexdamen dagi. Yerna teffeɣ-d teshel. Donc voilà, donc c'est à vous de voir. Donc soit ad tt-id-tewtem dagina, ma twalam dagi ur teshel, tzemrem ad tt-id-tewtem dagi. Donc nekk ad wen-tt-id-xedmeɣ dagina. Donc, ad tt-id-xedmeɣ s uɛqaq d'abord. Ad d-iɛawed s uzwari. Donc, cinquième fil dans le vide. Ad d-iɛawed s uzwari. Hati amek ad d-ixdem. Voilà. Ad d-iɛawed. Voilà, mi yeslek wagi, ad d-yuɣal ar dagina, ar les notes-agi. Ɛawed-as ttawil. Ma tṛemarkim dagi, ad tt-id-ixdem dagi, après juste, ma ad tt-iqleb, ad d-ineggez ar zdat akken dagi. Acu ad d-ixdem wagi? Ad yuɣal toujours ar les deux cases-agi dagi. Non. Tzemrem ad tleɛbem dagi, neɣ ma tersem aḍad-nwen ɣef la deuxième case ag ufella. Teffeɣ-d d la même note. Ad tzeglem yiwen n lxiḍ, ad tewtem lfil-nni ɣef usawen. Bon, ansi nuɣal tura, meɛtub ad t-id-netbeɛ, ad nwali ma ulac acu nettu. Voilà. Donc, ur ẓriɣ ara si c'était clair ou pas, mais donc, teẓram les différentes notes anda llant, mais tid-tufam. Donc, la meilleure solution, c'est que teqqnem les écouteurs, yiwen umeẓẓuɣ ad yesmeḥsis i Maɛṭub, ameẓẓuɣ nniḍen ad yettgidi la mandole. Bien sûr, ad takkwardim la mandole-nwen en conséquence. Au début, ça va être difficile, mais petit à petit, ad tɛelmem. Mais de toute façon, il n'y a pas de miracle. Nekk i tɛelmeɣ tuɣac-agi. Elles sont pas, comme qqaren, je suis loin d'être un expert, un professionnel, mais ça me suffit pour me faire plaisir, bac ad ttɣenniɣ tuɣac n Maɛṭub. Et ça, à la prochaine fois.